MLA Dorsing Ronghang aphan Kohora Engleng Pathar arat atum pen kachoro. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Kaziranga National Park pen chihoilok Kohora Engleng Pathar anparta Golaghat District pen inter district adui ahoi along amat kuti 5 atangka panongsi non kilometers 4 ra achitim atovar kaselam ponbom theklongsi hako pen tovar kave pen kesung kepho pen non kejok kelong apot jasemet MLA Dorsing Ronghang aphan hadak kedo mate Engleng Pathar arong asar Ramesh Tokbi lapen rong arat atum pen kachoro kapajir. Lapen contractor Dhansagar setame bangso atovar ningkan isi angbong patang ponvekpo puta lamchak chipipon. Duarbagori pen Dorsing Tokbi report, TK News. Kardom aphrangsi nanglitum kevang apot. Si nelitum nanglitum aphan nangkachophai nangkok abangke athepi alam abangke ning karong nelitum itum penang asengkan along mane nelitum aphan kilometer 4 tovar nangkepi. Ye nelitum kachinghon Dorsing Ronghang alangli kemang pon mate kematha pon kemesen ajoine mate Doctor Tuliram Ronghang sir pen kethe keding kedo-an aphan alangtum jitu nelitum akemang akematha nangkepaplengpi apotsi neli alangtum aphan kachoroji pusi pini nanglitum aphan nangchophai apot. Laso tovar keselam ko, kopi a constituency lapen konat arong si ka? Ini constituency ke Duarbagori constituency, Engleng Pathar Senthong Tokbi, lapu mane lake Kohora Jeep Safari counter to nelitum dak Senthong Tokbi arong ano kilometer 4. Tangte laso tovar kelong pen nanglitum lason ning arongpik lapuson dolo ma? Nelitum mane ning karong chiputhek mane chipun-e pin aning karong asonsi dolo. Lasi nelitum vote ipak pipe pin pen setame je Sir Dorsing Ronghang la alangli itum laso tovar nangkaselampi apot abangke nelitum rong isi pen tame alangliphan suri suri akardom mate akero pi pajir ponlo. Laso asai paklemji pu, komat aphansi contract isi? Laso kon mane kam paklem abangke alangli ilitum iklo mane Dhansagar Choudhury alanglisi. Non laso akam mane dode sangse pin pen non kilometer 3 an non keklemtang pule pudet tame lo. Ni ko-an angbong patang ponji pu chechak do? Ini alangli kechechak ateng ke mane la ningkan isi angbong patang ponji pusi alangli chechak apot. Lapen alangli methang ta dode sangse arnivang tame chevangsi chelangdun lason dolo. Black topping si semar ponji ma paver block? Ladak abangke kilometer 2 abangke mane la black topping lo, kan kilometer 2 abangke paver block si piponji pusi alangli contractor ahin pen tame nelitum aphan nangthan. Up to B Borooah Cancer Institute along an ko-an rone akeso kechelang tame alangli ahin pen mane penang an apoisa nangkerapdun dolo. Pen amethang gari tame nangchepothai si abang bemari aphan tame chepon-i longlo. Kene current akejoi pen nangtum aphan nangkepi pu rong an apharman hati current nangkepi. Ini ke ladak mane 30 house ne do non current kelongle. Mane la don 30 arat atum non kelongle dolang, Hemprek mi atum. Lapen non la Adivasi idon don ni do. Alangtum Karbi Anglong si nangdodunkok pusi alangtum aphan tame ile mane kipipon kenangsot pu mathaponsi ba alangtum obostha avepin. Lasi non current tame Dorsing sir si non piponlo. Non amat ke don 5 ni ke non meter box nanglelirlo. Lasi non nangkeleji ta dothulang. Kata nangtum ada Engleng Pathar along Arleng arong rong an doji? Arleng arong nelitum rong avelo, dak ke Chinthong Tokbi. Ke lapu non current kepi abangke Adivasi atum. Ladak ke mane Chinthong Tokbi amekar lo, hala tame itum area lo he. Si Adivasi tame nelitum la Karbi Anglong along mane do, vote do. Tame alangtum aphan tame ilitum ahin pen kipipon nangji ta, kelangpon nangji ta kenangsot lo. Lasi ahokpet abangke Team Karbi Anglong aphan ta choro parpiklo, lapen Dorsing sir aphan tame choro parpiklo. Lasi Dorsing Ronghang sir aphan kachoro thu abangke lalo, non current kelele adim tame alangli ahin pen non current tame piponlo. Lapen anchot kali non kecharli osomar atum aphan tame scholarship tame atum i neliphan nanghangsi neli scholarship ta, ane non class dunbom osomar atum a scholarship ta neli methang masi enpidamlo. Lasi lason thakthak nelitum aphan Dorsing Ronghang sir nangkerap. Langpher constituency Longchap Ingleng arong ningkan phokep kechok katalon ponji aphan kachesik pon. Non nangkeleji There achiklo niphai krephli pen krepho arni nini apharman Longchap Ingleng arong ningkan phokep kechok katalon pado ponji. There niphai krephli arni adap porphai nerkep malom pen lama ingthur ponsi rong kesengcheng atum karlitang atum aphan chikimo pon pado ponji. Lapen There niphai krepho arni abang rat ameipi pado ponpo. Laso along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen Langpher MAC Madhuram Lekthe atum aphansi chohang ponlo. Lasi hadak havar arat atum pen alohi atum nangchetongdun vekpo pusi ning chethelo pusi nangthan pachinidun. Kardom. Neli aphrangsi nanglitum media aphan, nelitum la kachopha ateng pen nanglitum apor ateng ladak Hiloving arong seta nanglitum nangkepale thek apot, nelitum Longchap Ingleng arong arat ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom aphan kardom. Lalo nanglitum aphan piri kopi pusi la kachopha rakok ba pulo tangte, nelitum ladak Longchap Ingleng arong 1970 pen akeseng, pire, penang ke 54 year lo, office nelitum 50 year, nelitum la Cheltanin katalon ali aphan nelitum chesik chedam bom, non nangkeleji 14 to 15 March laso chiklo abong si nelitum pachun ponpo. Lasi nelitum ladak kacherapdun Karbi Student Association BD Suri arat atum rapidunlo. Nelitum aphan sonsuri, nelitum aphan BD Suri pidunlo, lapen nelitum kachinghon ladak Langpher EM Ubotharam Lekthe si BD Suri pidunlo, lapen nelitum aphan ladak akethe keding do-an si nelitum aphan BD Suri pidunlo. Laso si nelitum ladak rong arat pen chingvai si, nelitum rong asar do-an, nelitum ladak chingvai chesar pen si nelitum 50 year kechok ni katalon nangji pu, laso ajai vek lo nelitum abang chesik lo. Laso si pira-an ajai vek abang ke nelitum dak pachun ponpo, lasi nelitum ahin pen kachureri kangtung abang ke lapulo. Karbi Anglong arat aphan nelitum he kachureri ke lapulo. Nelitum arong, nelitum ladak Longchap Ingleng arong abang ke underdevelop ajada aberang pule nelitum chipudet ta chok. Laso si nelitum ladak 50 year nelitum bilo pule ta sabo kachingthur ambo abang ke nelitum chetheklongji bom pusi nelitum la 50 year nelitum la bang lo chohang chot mate nelitum rong isi chirung asap sap chirung seta nelitum ladak asap o nelitum ato kachingthur asai doji bom pusi nelitum kamatha jodi si nelitum 50 year abang ke talon ponpo, non 14, 15 abang. Lapen nelitum ka ladak Longchap Ingleng arong arat pen isi CEM Tuliram Ronghang aphan nelitum ahin pen chureri kangtung lapulo. Nelitum nangliphan adara kachopha ateng pen nangli seta la chetongdun vek, laji bari la chetongdun vekpo pusi nelitum ahin pen lengthelo lapen bang vek lapo lapen ladak nelitum EM Utharam Lekthe, nelitum ladak Langpher MAC lo. Alari seta nelitum kachopha ateng pen atum bang lapo. Lapen nelitum kachopha pira-an asong atum do, pira-an akethek kiri atum do. Nelitum alaritum aphan kachopha ateng pen alaritum seta vang-etpo pusi nelitum pen lengthelo. Lapen nelitum ladak nelitum arong abang ke 150 house do. 150 house dopo, abuluk abang ke pira-an doji. Laso abuluk along apotsi nelitum aphan BD Suri, Jakong Orang seta nelitum la pikanglo, lapen chokche dere do-an seta nelitum aphan diya ponlo. Ladak nelitum keklem kedam chokche pire, nelitum la invitation lo ko pire ketok kechokche des seta nelitum aphan diya ponlo, athe nelitum ladak rong arat ke nelitum kethek ula pu ke nelitum si kechari dunang, seta nelitum la CEM Tuliram sir aphan chohanglo pulo tangte asap kachingthur doji. Ate Golden Jubilee chubilo pulo ta asap o nelitum kachingthur doji bom pusi nelitum kamatha vek jodi si nelitum la 14, 15 ali abang ke nelitum pilipo, lapen 14 abang kechengsi lo, lapen 15 ali abang ke nelitum akethek kiri abang CEM pen tanglo, pira-an areng kethelo aphan chohang si la 15 ali abang si nelitum chopha ponlo. Dola ba pire dam. Lapulo ilitum 14 arni abangke ilitum adap angko ilitum 7 AM abangke flag hoisting dopo lapen ilitum 8 AM abangke chikibo ladak rong kesengtang atum kithi mate pirthe pen kave atum aphan ilitum kachikibo dopo. Lapen ilitum chikibo det pen ilitum pathu aklam te piran piriji. Ladak Bathari ke-ap pedanglo ilitum ladak oso-obar atum aphan ke-ap pedanglo. Piran asong ilitum ladak la 14 arni abangke kapathu ajavek basi piran apor abangke ilitum padam ponpo. Lapen ilitum la pathu ajavek damlo pulote ilitum la long-e asai seber aso di basi ilitum pipon detpo. Lapen long-e asam pidetlo pulote ilitum ladak lunch break mate an chicho mate la kam klem tangdet pen an pacho. Aso ajavek seber ilitum la dengpo detpo lake ilitum 2 si kachopha lapen aso di seber ilitum EM sir Bothora Rekthe pasi ilitum chief guest aven pen ilitum chohang pulo lapen ladak rong asar atum bujodal pedalok piran asong atum aphan ilitum ladak 14 arni dari ilitum chohang pulo lapen ilitum chohang te pen ladak vangpo pusi ilitum rong asar atum pen ilitum rong arat atum pen ilitum rengthelo lapen 15 arni abangke ilitum la 10 AM abangke ilitum 10 AM abangke ilitum rong isi kachingmai di, rong isi kachingmai do. Lalo lapen adap ako la 15 adap aphrang abangke ilitum madu ta chidilo lake kasapha mate la kopine keter kethu do-an sitame ilitum la kasapha ajavek abangke adap aphrang dengpo. Ilitum adap abangke laga 5 AM basi ilitum dengpo detpo lapen 10 AM abangke ilitum la rong isi pen kachingmai vek. Laso ajavek sitame ilitum dengpo lapen aluhi kachopha ilitum 1 PM si ilitum kachophapo, aluhi atum aphan do-an pen. Lasi nelitum ladak media pen nelitum aluhi atum aphan nelitum kapachiri dun ke lapulo. Nelitum arong Longchap Ingleng arong pulo. Ladak pen nelitum Bokolia pen nelitum piran kahelo do, la nelitum gari pen bangji pulote la nelitum dopu Hatipora pu ahavar pensi varapo, nelitum ladak Longchap Ingleng arong pensi, Longchap Ingleng arong pulote ajur te la nelitum chiri ponpo, Heruving la asap o bang chena na. Lapen nelitum thang matha la nelitum ladak, la nelitum kopine inglong masi kopine kaseksak do koi lapu ke kali, nelitum ladak arong Longchap Ingleng arong abangke nelitum ingsamjin apirthe arong le develop kari des lebe, nelitum ingsamjin apirthe vera pusi, la nelitum vangvek lapo, vangvek lapo, nelitum pen, la nelitum aphan chore di pono. Nilip Education Development Block kaparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometers 20 sose Upper Daigrum Lokhiram Rongphar arong along ihum lo kacharli ahem do. Lo charli klimsomar aphai ke do-olo. Bonta thanbang inut vet ajok non akimi thanbang inut aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nangtoivek tha pusi choningri pon. Store abangke kenang dolo je non akai abangke sir neli ningkan thom angbong kethek along ateng ke sir atum training dopik. So training dopik angbong pen ladak school abang kanghap do. Lasi labangso aphi kethan unji aphan avarsai dolo. Lasi ladak inut kenangsot pu abangsi neli matha dak. Lasi nangpivek asonte pusi ke-arbarsi la council department atum aphan tame choningri lapen sir Tuliram Ronghang sir aphan tame neli choningri parpik. Karbi Anglong thoi lapen inglong ahavar ansose lo kacharli ahin anat mate toklang tokbor kacharli ahin ansose kengkam kachijor ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Quality Education pu amen pen asai kapachingbarkriji aphan dode sangse pen sai dengponbomsi penang an kacheprek angthek dolo. Bonta Upper Daigrum LP School along ke non amat lo kacharli klimsomar atum aphai ke bang phlikep sose dolo. Lapen hapu Anganwadi Center along klimsomar atum pen pacherop rappet pulote kadokave bang 70 sose non ke plengtanglo. Bonta headmaster inut vet lo kethan penang an akesung dolo. Lasi non prapjin pen non inut assistant teacher nangtoitha pusi SMC amaiphu Bindo Rongphar headmaster lapen rong arat atum pherangke atum athengno chethanpon. Lapen non amat kuk inut nanglang school ahem kasalokji aphan hem asarnung aklong floor along kasalokji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan chiningripon. Nilip pen Philip Tisso report, TK News. Sami dada cooking abang student ke pining an abang nangbat ulo, kami kitung kedam abang inutvet pen kesiksak ta thita. Lapen apor sami neli kachiningridun kangtung abang ke dada Nilip along Education Board Chairman akehai Sir George Rongpi aphan sami neli akehang pon padolo seta dada nangkehumri pining an sami vangvelang. Je alangli vang lote dak keduk kesung alangli theklong pen nelitum aphan nangrap pon thekji pusi neli ning thelo, tame alangli pining an tame nangrap thekthe lapen nanghumri thekthelang. Lasi alangliphan tame nangkehumri vekji lapen ladak a-school aphan tame nangkerap nangkepi vekji aphan chininglo lapen apor sami neli kachiningri kangtung abang ke dak neli MAC kachinghon nai abang Sir Pobitro Rongpi alangphan sami chiningrilo je nelitum Upper Daigrong Inglong havar apor sami ladak nelitum ke area kethom pen polling center si kapuri, sitame pini an sitame school mesen ta ave lapen polling center nanglelo pu sitame dolo pen sitame dak develop abang theklong dalo je dak kadokave ta theklong je boundary wall ta ave lapen school ahem along mesen floor hai tame hingulak, si lahai tame nangrap pon pen school osomar sitame aning parong thekji aphan lapen rat atum sitame aning kangsam la-ansi longji. Non amat master abang an dada? Non amat ladak inutvet lang posting abang ke. Master kenang dolang? Master abang ke kenang dolo je non akai abang ke sir neli ningkan thom angbong ketheklong ateng ke sir atum training dopik. So training dopik angbong pen ladak school abang kanghap do. Lasi labangso aphi kethan dunji aphan avarsai avedetlo. Lasi ladak inut kenangsot pu abangsi neli matha dak. Lasi nangpivek asonte pusi KWC la council department atum aphan sitame chininglo lapen Sir Tuliram Ronghang sir aphan sitame neli chiningri parpiklo. Mid day meal laheihui abang koson? Mid day meal abang ke pibomlo lapen ketun abang ta inut dolo, sitame inutvet amat kesiksak do. Mo pen neli puya lo, alangli sitame konani thoi kedam aphi ta do tahai. Lasi inut jongsi nangpilo putangte dak pachelarji aphan avarsai doji. Lasi neli matha dak.